Oke. Tompéng. Gawat, bedik ya. Hah? Sugra, Bu. Nah, santai deh. Oh, jelas sama. Di sini. Ya. Juragan kudu inganika. Wéh. Wah. Ken. Soang saman mati. Bel! Adi bengong, Cing. Tompéng! Ken! Eh, mana dia? Mati pesu ci lén-lén. Nah. Eh, lupa. Mangkungan. Hei! Nak kénkén sebenarné ciné. Sing, ya. Patih, sing tawang rakri, anu patih. Tawang, patih, ya. Hah? Gitu, gitu. Tompél. Kénkén. Halo, tuh, ngidé. Tompél. Tuh. Ajan ngomong ngap. Ngap. Coba lah. Uluk di mana? Coba lah ngomong gitu, "Dih." Gedé apa sing? Apa yang kau rasakan, itu juga yang kurasakan sama. Wah. Dong kéné, uruk-urukan cai di ban singa, kal nangkil, pang bani, langkana, kén linggih, bena dini, di jagat Kasimanti Raja. Mata kan belik. Gaji 6 bulan sing bayar. Well, Pau. Né butuh proses, Bang Cinawa. Endi yang butuh proses? Wingke. Mangku gedé, sampunang ngomong jorok-jorok. Adi jorok butuh proses. Dan maksudnya teng kénten. Wingke. Adina perlu proses. Apa, eh? Butuhé. Patuh lengah buah diajak duit. Yang ada sini, yang ada sini. Yé, sokir marelé. Kénkén. Yé. Patuh punya ati, sing ada benar ati. Dadi nyelaka dini di Kasiman. Punya ati, ya. Kénkén patih sing stres. Stres. Cai kéné. Aduh. Ané stres nyén. Ini patih kénkén ini. Yén sing stres pasti budu-budu. Nyén budu. Nyén awak. Bener ngajum cai pemedal roh kriana patih. Kéné nang banyak ngajum kéné patih galak. Iki maksudnya. Sensok mau. Pasang layak tuh. Sing ngeling. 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 Aja. Patih apa ngeling? Aduh. Ya, mah, mah, mah. Udah, amah kita bok isi yo. Ada masalah apa sebenarnya? Nyaman, Curin. Tumben nih, yo. Nyén, nyén. Nyén masalahnya. Sing orang nak bener-bener santai. Ada masalah apa sebenarnya? Sing nawang sesana. Nawang sesana, wah. Itu nyén yo aja ngomong. Si cara ngajakin, si. Oke. Ungap. Apa? Ungap. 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 Ngomong main pok. Prasida cang bungut ya. Wah. Onyang perawatan. Betawang cang cai beradi sulinggih. Menjadi bener ngelagalan dadi Rakri Anopati. Yes. Adi ada patih kéné, nah. Wah. Rakri Anopati. Yes. Wah, kalau begini parah nih, parah. Apa? Jelék engkén pecalang sing maan musuh tuh gitu. Nyén sing pedih, nyén sing braman. Nyén sing pedih, nyén sing braman. Iya. Akan bener pesu. Akan bener pesulin itu. Cang pati. Nah, ada sing ngakuin. Cai negak, cai ditu malu. Cai negak, cai ditu malu. Itu mengkengkeng. Yang sebenarnya, dija belih bener dadi patih. Iya, ndut dadi patih, pang anggap naik, pang hormat nangkin patih, bener patih bisa ngajiang di badan banyak. Nyén ke nyenggoh Ratu Patih, yén ten banyak nyenggoh Ratu Patih. Jadi banyak ke cacak tuh nyén ke nyenggoh patih. Hah? Rajin boleh. Lu gak gua dadi. Dadi bener, Bang. Adeng, adeng ngomong biasa. Dadi bener, Bang. Kengkeng patih. Biasa kéné, kéné nang awaan yo biasa kan. Kok guna, guna, oh. Hah? Ada stres, wah, stres. Cak sing anggo ci bener, cak dibancingai. Halo, sama baosan. Paman. Nah, tuh paro, kengken tuh. Betul. Tuh. Paman. Paman. Kengken tuh. Cuma aja kita sama ngau nak jadi. Itu tuh. Itu. Ada jika datuk, cak. Daniel. Wih, kenapa? Kenapa? Ke. Bocang dini ben sokir kau, Om. Orén nyaman sinawang sasana nangkil di Karang Kepatih. Ajin ci sing ngelah jenazah, sing taén masuk, Om. Sing ngelah jenazah, ini bangkau. Ijazah. Kita mau kena, eh? Tadi masih patih kena meneluk ini. Lawo, lawo, nunggu wewe koyan, ayu. Cuma renung. Lan barang-barang ngalih lawah-lawah. Kemu ke museum nika. Iya. Apa? Apa ada orang? Lawo, lawo, nunggu weka yang ayu. Mesti patih nih ngerti. Tapi artinya tuh. Sing tawang. Kadang ci samilih dadi patih. Dipatut sapunika. Dua alim titiang nyujukan palungguh pinaka patih sedherek ring musiman. Tapi mawon sapunika. Inggih, sapunika. Tumben dadi patih. Patut. Duaning patihé, napi kegelaran patih, napi sesananing patih. Gelar Sang Kasinatria. Kebaos Sinatria. Wenang abelo kanang praja. Praja. Pangidang ngangkep ngamadan praja. Waluya taruhanira maruan dening pansingan. Cara kayu bingine. Iya, iya. Yen ratu sampun cara kayu bingin. Koné. Tu mara bonsai tu. Apa bonsai? Apa? Malah bodol. Sing ada dijelekan bisa padang teki. Ayo, pepacuan wan sira. Nah, kenceng, ai. Wih, prai lumaksana mari kanang saba. Salah. Salah. Salah, masakan. Tenang, tenang, luwih maksana. Ya. Watang yang kau ikin terus lampas. Ini, ini, ini. Ngejar. Ayo. Sukroku. Misi Sukroku. Bejejak batis itu Sukroku. Wah. Ya kan? Cang batis. Nah, cerita. Engké mara menéng batis. Engké mara, bisa menéng batis gitu. Engké mara, engké. Sing, sing, maksudnya badan engké. Engké, engké menéng batis. Gini, gini. Gini, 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 gini. Lu sing, lu sing. Sing mati, tidak. Aduh, ya, ya. Cai jeg ngelah kén wiwéka boya-boya. Wah. Ya. Oh, aduh. Apa tuh? Ya. Oh, aduh. Apa tuh? Bapak, sing bisa ya. Eh, tegak, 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 tegak. Nyajang belum dadi parekan. Belum saja. Ayo, ayo. Semprot ci patih. Sing semprot. Ingat. Iya, melesat pendidikan. Napi sautné? Oh, aduh, turun tuh. Nggih, ulang. Oh, aduh. Turun tuh. Oh, jelas. Apa pintu? Oh, jelas. Tuh, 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 tuh. Kamu apa cepok? Main apa cepok itu naik? Sukroku. Nana santai deh. Kumbah nak kapan-kapan sana deh. Jangan nanti, nanti. Oh, jelas sama lu. Di situ, di situ. Patih apa ini? Aduh, kamu berciuman sama sengak. Ayo, ayo kita ke puskesmas yuk. Eh, nanti kasihan, Cel. Bang, mau kepluk. Oh, jelas sama lu. Urando. Mas, mara kan Urando. Sing kéto. Sing kéto. Lén petakoné, lén pesauté. Ini pun apa? Wajib Urando, wajib sama lu. Ini kan soal Urando. Ini orang. Wajib sama lu. Wajib. Santai deh, santai deh. Oh, ini belum itu pomo. Ih, mulai gedeg bahasa Inggris. Pang ada nak protes mana? Ayo, ayo, sekat, sekat. Oh, aduh. Tadi kan. Aduh, anjay. Orang sekan, makan sekan, nah. Udah bungut, ya. Jangan wangi, kan, Cino. Masalahnya apa? Apa hubungan lu? Pun namanya udah si kedo, men. Nah, patih di pegamu. Wih, wih. Eh, saya balik apa? Saya nggak di kedo, bohongnya. Ces. Ces. Dia mesti kipa, bohongnya, oyong. Sing bisa kene. Aduh. Ampun sih, Bang. Duran Semawu. Konden. Wah, tigo, wah, tigo, wah, tigo. Bodokan, bodokan, bodokan. Gini, gini, sini tuh, gini, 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 gini. Belum, pun. Ya. Ayo. Ini, ini, ini. Ayo. Ini. Ngerti dah. Eh, negak, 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 udah negak. Negak, udah. Nah, nah, nah. Tokor mana ya? Hep, ini maksudnya ini, ngoyong. Ini, iya, dia nawar. Keras, keras. Aduh. Enggak. Ya, tidak, subakti kan baru mau Gusti. Kok aku Gusti? Nah, ini. Aduh, ini. Aduh, aduh. Ini yang wani niki. Nyonyon cang becik-becik no. Masa aduh, ada. Anu, cang. Mana diko cang ambak niki? Apa itu? Mana diko ambak niki? Lah. Om, sudah masuk, om, mati, sudah masuk. Nggih. Jangan nih. Langsung dia malu. Bah! Wah! Aduh. Hah? Aduh. Bisa mesin tuh. Oh, tinggung, oh, tinggung, oh, tinggung. Tapi jangan salah, deh. Coba nyaman enggong itu apa? Oh, tinggung. Nyaman enggong itu apa? Ah, kuang, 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 kuang. Kamang, kamang. Wih, wih. Betengah satu, betengah satu. Pak Bude joh, Raden, saya joh, Pak. Kakamang, kakamang. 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 Eh? Ya. Oke. Eh. Selamat. Oke. Ya, sini Ratu Palungguh Pusapati. Titiang sairing, titiang sairing. Cara pegang, ya, guys. Cara Rahwana ngerayu Sita. Ya, tadi yang kenapa sih, Rayi? Inggih Ratu Gusti Patih. Ratu sayang. Ampura nggih kawénten titiang wénten benjol ngiring Palungguh Gusti Patih. Nas lugra matur sisip titiang. Purun titiang kadi asapunika duaning titiang rumasa parek ring linggih Ratu. Salemah dalu titiang ngiring kawéntenan Ratu ring jagat Kusuma. Sangkaning reda bakti kalintang. Nénten wénten jagi ngrurutan minakadi kawibawan Palungguh Gusti. Wong ayu bagia sing tas sira Patih. Nggih. Riwus karma saturan tepang. Nggih. Apa, Depi? Apanana? Ora. Sepakon sira Sri Naranata mari kanang oyeng kesiman. Lamakan sida anglu di kanang sedah wong mari kanang ngersani. Wah, bener, wah, bener. Oke, santai, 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 santai. Sing liu bener raos. Inggih. Mapan bener dadi patih nomor satu. Dot ngalih armatan sedah. Apa? Dot dadi patih né pura kanggo kanggoang bumi di Kesiman. Mapan titah Ida Sang Prabu wénten ring Kesiman. Yén Déwa Gusti Madé Lot dot lakar dadi tabing wijang dini. Alih ané madan sedawung. Yén subali Déwa nemu ané madan sedawung sinah ditu kangken dadi patih sang patih luwih. Né jani bener ngidih kecai aja telu. Kéngkén babakat sedawung. Tawang ada kopan. Lan masa selok. Weruh ring aran tan weruh ring rupa. Mangkin ngiring nggih ngereh genah sané pingit. Jagat Kesiman menawa anu mari wonten sing kira. Inggih, terus. Wah, ana lian. Inggih. Iya. Lumampah Punapi? Natana suwe sampun prapta ancak-ancak. Mari wonten ing Sitra Bandung. Ring ngersani pamargin Palungguh Ratu. Temu Sitra Kanda Bayu. Wah, jebujug. Iya, iya. Mana bukan kasepat? Berjalan intan rerenan. Loh, wah, Bapak. Tapi mawasana wong pawitri. Wénten anak istri macelakané niki. Mungkin mun ring jaba pura dalemé niku. Nggih, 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 parkir, parkir.